The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni 24 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Lungrang khuapawng kahdohnak ah sac ralkap pasarih an thi i hliamhmi zong an um. Yatasi le Jesucu peng ah PDF le sac ralkap kahdohnak a chuak i ralkap 11 an thi. Sac ralkap nih Kanbalu peng khuate an khangh i khuate pasarih in khuami thonghra leng nih ral an hrial. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat fan bawl ka si. Chin ramkulh Falam khuachung in Hakha lei ah rallam siar in a kalmi sac ralkap cu March ni 23 ah Lungrang khua pawng ah kan Chin ralkap Chin National Army CNA le Chinland Defense Force Hakha CDF Hakha nih an kahdoh hna caah sac ralkap pasarih an thi i hliamhmi zat fiang in theih a si rih lo. Hi kahdohnak kong he pehtlai in Pathian lamhruainak thawngin kan Chin ralkap chungin thi le hliampu um lo tein an him dih ko tiah CNA in chimnak nawlngeitu Salai Chet Ni nih The Chin Post ah a chim. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thonginn ah Falam peng Mualzawl khuami pa pakhat cu thonginn chungah a nunnak a liam. Sac nih an tlaih i thong kum hnih thlak dingin bia an khiahpiakmi Lalpan San cu March ni 21 ah a nunnak a liam tiin an chungkhar cu sac nih an va chimh hna tiah theih a si. Falam peng Mualzawl khuami Lalpan San cu CDM tuah dingin forhfialnak le sac ralkap uk duh lo langhter lamzawhnak ah teltumnak a ngei tiin Yazatati Section 505 A in sac nih taza an cuai i tukum February thla dong ah kum hnih thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak. Lalpan San hi zeiruangah dah a nunnak a liam ti zong hngalh a si lo i a ruak cu a chungkhar hna nih a chuahsemnak Mualzawl khua ah an vui. Mizoram ramkulh pengkulh kip ah a ummi Chin ralzaam hna cu Chin Evangelical Baptist Church Indianapolis, USA nih an tlawn khawh hna tiah kan theih. Chin Evangelical Baptist Church Indianapolis, USA Khrihfabu nih Mizoram chung pengkip ah a ummi ralzaam hna va tlawng dingin thawngṭha bia chimhnak, va tlawng in thawngṭha bia chimhnak, thazaang peknak, pumhkhawmh in Bawipa thangṭhat ṭinak le i hawikomhnak tibantuk an neihpi hna tiah kan theih. Chin Evangelical Baptist Church Indianapolis, USA Khrihfabu nih Mizoram ralzaam hna an cawlcanghnak ah a lamkip in bawmhchanh le an herhmi tete cawk zelhpiak ding tiangin timhlamhnak an ngei. Atu bantukin Mizoram chung an tlawnnak khua cio ralzaam committee sinah laksawng zeimawzat zong an kan pek tiah ralzaam committee hruaitu pakhat nih The Chin Post ah a chim. Atutan Mizoram chung an tlawnnak ah CEBC Indianapolis USA Khrihfabu in palai pali an si i Vaurawng Thil chungkhar in hlasak thiam Dawt Rem Iang le Betty Mang Hlei Ṭial nih an zulh hna tiah thawngpang kan theih. Mizoram ramkulh Zokhawthar ah aa dormi Myanmar ralzaam tualleng in tangli tiang ngakchia ngakchia hna caah BSRB phu hruainak in a lakin zan cacawnnak an tuahpiak hna. Cu sianginn ah siangngakchia 123 an um i Myanmar, English, Maths, Chin ca le nun ṭhanchonak subject an chimh hna tiah theih a si. Cachimtu saya sayamah pasarih an si i caan khat ah suimilam panga chung an chimh hna. Thonghnih 23 cacawn kum ah tang tiang an chimh hna lai tiah theih a si. Siangngakchia hna cu chun caan ah Mizoram cozah sianginn ah ca an cawng ṭhiamṭhiam ko tiah theih a si. Zokhawthar khua ralzaam Myanmar rammi chungkhar thongkhat leng an um i Mizoram ramkulh chungah ralzaam an tam biknak khua a si. Zokhawthar cu Myanmar ram ṭio ral ah a ummi khua a si. Paku ramṭhen Jatasi peng Suayuama khua le Yuatit khua karah Paku Region PDF le sac ralkap kar kahdohnak a chuah caah sac ralkap 11 an thi tiah theih a si. Sittawng tiva nichuahlei kap ah rallam a sialmi sac ralkap 60 hrawng cu March ni 17 chun suimilam 2 le minute 45 hrawng ah PDF nih an kah hna caah suimilam 2 chung kahdohnak a chuak i sac ralkap pahra nak tlawm lo an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Tawngu pengkomh PDF Battalion 3 5 bial 1, Company number 4 le 6 hna i bawm in an kah hna. Suakhua um Khahmah 19 le Khahlai 84 in sac ralkap nih Sittawng khua lei ah hriamngan an kah ruangah PDF pathum hliamhma an pu tiah theih a si. Cu pinah Magway ramṭhen Jesucu peng Zitaw khua um Pyusawṭhi sakhan cu hriamngan in MRTF nih kan kah caah Pyusawṭhi pakhat a thi tiah MRTF phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Zitaw khuaum Pyusawṭhi sakhan cu MRTF phu nih March ni 22 zan suimilam 9 le minute 48 hrawngah 80 mm, 120 mm hriamngan in an kah caah Pyusawṭhi pakhat a thi i panga hrawng hliamhma an pu tiah theih a si. Pyusawṭhi cu hriamngan in kan kah hna caah kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah kanmah lei in a thimi le aa hliammi kan um lo. Raltuk cawn a dihmi Pyusawṭhi pakhat a thi i panga hliamhma an pu tiah MRTF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak ah Fonhkomh Battalion 17 in company number 2, Suedabu, Tanmani, Tinghnget, Melet Special Operation Guerrilla MRTF le Disecu Buchoh phu hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Suebu peng Minching khua in Seihkhun khua palek sakhan ah thazaang chap dingin a kalmi sac ralkap le Pyusawṭhi cu kan kah hna caah pasarih an thi tiah Snake Eyes PDF nih an langhter. Minching khua in Seihkhun khua palek sakhan ah thazaang chap dingin a kalmi Pyusawṭhi 100 hrawng cu March ni 19 Snake Eyes PDF nih an kah hna i minute 10 chung kahdohnak a chuak. Cu ahcun Pyusawṭhi pasarih an thi i pathum hliamhma an pu tiah theih a si. March ni 18 zanlei suimilam 2 le minute 25 hrawngah Suebu peng Seihkhun khua palek sakhan ah umhmun a khuarmi sac ralkap nih khuami hna cu timh ciammam tein hriamngan in an kah hna ruangah a thli in PDF nih an kah hna i sac helicopter nih minute 45 chung a kah ve hna. Cu kahdohnak ah Suebu pengkomh battalion 4, Company number 3, Snake Eyes PDF, CNT le Ṭehne number 2 phu hna i bawm in an kah hna. Sac ralkap helicopter nih kahdohnak a tuah caah tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Mungiwa peng ah rallam a sialmi sac ralkap cu The Brightness Mungiwa nih bom in an puahhnawh hna caah paruk an thi. Mungiwa peng hmun pakhat ah tualchung mi harnak petu sac ralkap cu nizan March ni 23 zanlei suimilam 5 le minute 40 ah bom in kan puahhnawh hna caah ralkap paruk an thi tiah The Brightness Mungiwa in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu bomb puahhnawhnak ah The Brightness Mungiwa le Peace Takers Task Force PTTF hna i bawm in an puahhnawh hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Kung khua chak Kuva dawr ah kuva cawtu sac ralkap thawng petu Tingtan cu nizan March ni 23 zing suimilam 7 le minute 20 hrawngah Guerrilla UG phu nih meithal zun hra in an fimhlawm tiah theih a si. Sac ralkap thawng petu Tingtan cu Suichung toll gate a tanmi khualtlawng mawṭaw pakhat ah a tlawm bik chiat thong 30 in 10,000 tiang a hal tawn hna caah UG phu nih an fimhlawmnak hi a si. Sac ralkap thawng petu Tingtan fimhlawmnak ah ṭangṭi phu a simi UG le TKF Truth Keeping Force hna i bawm in kan fimhlawm i amah sinah tangka chiat 50 82,300 sung kan lak tiah UG phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Mande ramṭhen Minchiam pengkomh NATO ci Myuhmah palek sakhan Ṭawngta peng gate le rallam sialmi sac ralkap tudawn in bomb kan thlak hnawh hna caah ralkap le palek pali an thi tiah Minchiam District Drone Strike in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Ṭawngta peng Tamanci khua um sac ralkap check gate cu March ni 23 ah Minchiam District Drone Strike phu le Minchiam pengkomh battalion 1, 3 le 4 hna nih bomb in an thlak hnawh hna tiah theih a si. Cu ṭhiamṭhiam in NATO ci peng Myuma palek sakhan cu Minchian District Drone Strike phu le Minchian pengkomh battalion 1, 3 le 4 hna i bawm in bomb lungriat in an thlak hnawh hna caah ralkap le palek pahnihnak tlawm lo an thi i tam ngai hliamhma an pu. NATO ci palek sakhan ah bomb lungriat, Tamanci khua ah lungkhat, NATO ci peng Min khua ah lungkhat tiin kan thlak hnawh hna caah kahdohnak a chuak. Ralkap le palek cu an einak umkheng zong an ṭawl ngam ti lo. Hiti ning te a si ahcun Yakhan ram kal hmanh a ṭha deuh. Hika khua um ka huan kan huam ti lo an ti, tiah Minchian District Zone Strike in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Minkhua ah umhmun a khuarmi sac ralkap cu rallam an sial lioah Minchian District Zone Strike Phu le Minchian pengkomh battalion 1, 3 le 4 hna i bawm in March ni 20 ah bom in an thlak hnawh hna caah ralkap pahnih an thi tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Yongzinci khuami thluak lei damlonak ngei hawi lo lo pakhat cu sac ralkap nih mei in an khangh tiah Cunhlah Kanbalu in rianṭuantu phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Kanbalu peng Nyangzinci khua ah sac ralkap Pyusawṭhi 150 hrawng cu nizan March ni 23 zanlei suimilam 4 le cheu hrawng ah an lut i mei in an khangh. Phungki pakhat zong an tlaih i thluak lei damlonak nei hawi lo lo kum 20 tluk pa pakhat zong mei in an khangh tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu Supoh kung, Bu kung, Buṭe kung, Mah kung, Nyungzinci, Pele le Tayetkhawng khua rallam an sial caah khuami thonghra leng cu ralhrial in an zaam tiah kan theih. Sac ralkap nih inn an khanghmi le a rawkmi zat cu kan thei rih lo. Lungthin lei hawi tluk lo pa pakhat zong mei in an khangh. Khuate pasarih in khuami thonghra leng nih ral an hrial tiah Cunhlah kan balu in rianṭuantu phu in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Sac ralkap pawl cu March ni 22 ah Supoh kung khua ah an lut i Pungki sianginn ah aa dor i a zaam kho lomi tarnu tarpa hna sinin phone, tangka singriat le tumbul an firpiak hna. Phungki sianginn tual chungah a ummi khuami an caw 40 leng zong an firpiak hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu khuate ah rallam an sial i thluak lei damlonak nei hawi lo lo pa pakhat mei in an khangh hnu ah Myongzin le khua-umpi Sawṭhi sakhan ah an kir tiah theih a si. Myanmar India ramri More khua Myanmar ram in a lutmi Tuluk ser 125 motorcycle cu March ni 19 zinglei in cit an khap tiah theih a si. March ni 19 zinglei ah Myanmar ram in a lutmi motorcycle cit an khap hnu in 125 motorcycle 30 leng nawlngeitu nih an tlaih tiah theih a si. More khua um Myanmar rammi ralzaam pakhat nih ralzaam hna nih eidin facang cawk kan duh ahcun More khualuhnak ah kan cycle chiah ta in ke thum ngei hlan in kan va cawk tawn tiah a chim. India cozah nih India ram chungah phungning tein an serchuahmi le an cawkzorhmi leilung le motorcycle lawng register tuah khawh le i cit khawhnak nawl an onh i a tam deuh leilung le motorcycle cu India company lei an sermi a si tiah theih a si. Myanmar ram in a lutmi motorcycle cu Mizoram ramri khuate lawngah cit khawh a si i zalong tein i cit khawhnak dingah caan karlak chung motorcycle number an pek hna tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter ṭhan rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.